Apartir de la, ser frer, ser, ena parmi bann parol ki bann la dir, ki alepok, zot ti pe servi sa kom talak. Kone talak? Parmi bann kiksoz ki nou dir azordi, nou pa pou kapav donn enn sif parski pena enn statistik lor la, me nou kapav dir li dan enn fason, mazorite de bann ki pe marye, zot pa konn lalwa talak. Koumsa, yo, be ki bizin kone ladan? Mwa pou kit li zame, mwa. Tou bann ki marye dir, ha? Tou bann ki marye, ki dir, ha? Me selman letan ou zwenn sa frer la, ou zwenn sa ser la, letan li dir ou koumsa, be tou problem ki mo gagne, li pronons talak. Li dir, li fer mwa per. Be konbien kout sa? Inn ariv 21? Extra per, ou'nn per, ha? 21 kout linn fer ou per la. Pe kone ki sa, linn donn so madam 21 talak. Li ankor pe dir ou, inn fer per. To fer per kouma? Ki sa dimoun la, omwin, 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 li ti konn hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kot li dir, trwa kiksoz ki zot badinaz dan li inn kont serye. Trwa kiksoz, zot badinaz dan li inn kont serye sa. Vedir pa vinn zwe ar sa. Donk so serye, serye. An-nikah, wat-talaq, war-riqaq. Nikah, talak ek liberasion esklav. Nou pran trwaziem la. Vedir, enn dimoun li enn esklav, li badinn avek so esklav, li dir li, ayo, zordi sa kalite mo kontan la. Zordi mo donn twa to liberte. Li lib anplas. Li lib anplas. Parski to pa ti gagn drwa badine. Nou pena esklav, nou vinn lor nikah la aster. Nikah la, letan imam sab inn vini, li res la mem. Li pran so tifi, li vini. So tifi la 7 an, asiz la mem, papa fer imam. E to sorti, imam sab, ou tifi, mashallah, alhamdulillah, enn zoli tifi. Deziem mousalli vini, trwaziem mousalli. Zot tou pe flat li. Alhamdulillah. Ou ena enn ti garson ou non? Ale, mo gard li pou garson. Fini. To pa ti gagn drwa fer sa. Ki al dir li? Ou ena enn garson ou non? Mo donn li ou garson. Fini. Li fini pran sa langazman la, wi non. Pena badinaz lor la. Pena badinaz lor la. Garson la aster, tifi la aster, sa enn lot lalwa ki pou vini la. Enn lot lalwa pou vini la. Kouma pou deal avek zot. Me la, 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 to'nn kondann to tifi pou marye ek sa garson la aster. To'nn fini. Twa, wali, to'nn fini aksepte, wi non? To'nn fini aksepte aster. De dimoun inn tann sa, to'nn korek la, twa imam sab. Sa nou pe koz lor imam la. Nou pe koz lor imam. Ou kone kifer nou pe dir sa la, frer? Parski alhamdulillah, aster, nou gagn fasilite anrezistre. Se pa, on va dire, anrezistre. Non, konesans la propaze. E dan lot fason osi, mem si arive mo fer erer, ena bann frer ki ekoute, koriz nou. Li vini sa isi. Fode pa ou panse, non. Kapav arive, enn frer kan pe koze, mo pe koze, inn fer enn erer, enn frer rapel ou, ou'nn fer tel leson, lor tel minit ou'nn dir sa. Ah wi, mo pa'nn port atansion. Me lot kote ale, ki mesaz la, ou pa'nn resi vinn masjid zordi, ou pa'nn resi, ou pa res dan landrwa, me ou gagn mesaz la. Kifer nou pe dir sa la? Fer bien atansion bann frer ki fianse. Kone kifer? Parski letan mwa papa tifi, mo'nn swadizan prezant zot mo pretan zann, mo'nn dir zot mo pe aksepte ki li marye avek mo tifi. Garson la dir, mo osi mo aksepte, ankor dan fiansay la, hein? De misie inn tande. Ki'nn pran plas? Koze zot. Nikah inn fini. An-nikahu min sunnati, jazakallah khair. Fini. Ou pa pe trouv problem la kote la. Problem la vinn kan demin fiansay kase. Fode, fode, sakenn retourn so kamwad, so kado. Sa dan vid sa. Sa zot pa le tann li, pa le trouv li aster. Ale, korek. Me selman fiansay ki'nn kase la, oubien to bizin rod to talak aster. Parski sa ki to ti fer swadizan fiansay la, bazan lor lapros ki papa inn fer, kan inn demann li swadizan devan bann dimoun, et cetera, e garson inn reponn, inn aksepte, e de misie inn tande. La kikenn pou dir, "Be, pa'nn fixe mahar," tousala kapav koz apre sa. Mahar kapav koz apre nikah, ha? Frer, kifer nou met nou dan bann sitiasion koumsa? Kone letan dan kour de lavi, mo al trouv mwa gagn problem. Wi, Allah pou teste nou. Me parfwa, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn bann problem ki sa koup la separe, zis pou enn dibien pou zot. Parski ofet, li ti deza donn kikenn lot. Sa apar, me selman kouma nou dir, ser frer, ser, se bann kiksoz ki pena badinaz. Nikah. Ek deziem, se talak. Vedir enn misie marye, mem dan badinaz, li pa kapav dir so madam, "Mo pe donn twa to talak." Manti, hein? Me to'nn fini dir aster. Pena manti, hein, la. Trwa kiksoz ki pena badinaz.